That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Tas bang imo blood sugar? Ato na kaway diabetes? Mag DTX 500 ka! Ang DTX 500 ato na kini anti-diabetic properties sama sa Charantine nga kapamubo sa glucose, Vicin controls blood sugar, ug polypeptide nga parehong epekto sa insulin. DTX 500 ay recommended sa mga eksperto. DTX 500. Kolex Mario, nako'y diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugang as kayo yung BP na ayos sa DTX 500. Dua ka kapsul, buntag ko sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Efektibo jud kayong DTX 500. DTX 500. Pamali sa mga butika. Welcome to our reunion. Oy, Day, nidaot lagi ka. Dili ka na bloated o dili na constipated ni mong naong. Tungod na sa Super Fiber. Super Fiber. Super Fiber. Super Fiber. May powerful detoxification effects ang plant fibers, prebiotics ug alkaline food. Lowers cholesterol levels, helps control blood sugar levels, normalize bowel movement ug immunity booster, and prevents colorectal cancer. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa mahapsay nga pagkalibang, Super Fiber. Mapalit sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Antonio Barba. Taas pala yung blood pressure, blood sugar, naabot na ng 350. Pag take ko na po Life Extension, Vitamin D3, bumaba na talaga yung sugar ko. Hanggang ngayon, normal na. Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 de kalidad, potent, safe at siguradong epektibo. Aprobado ng FDA na may approved therapeutic effect. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga butika. Kon mo palit og tambal, kanang nasuwayan, kanang masaligan, kanang dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Gikan sa kalidad nga tambal ug vitamin sa Unilab ug Brightmed, hasta pampagwapa sa UL Skin Sciences. Alagang Unilab yan. Oo, bag-o ug Max lami. Max sustansyado ang Bluturna Max Coffee. Ginama sa Bluturnate para sa normal nga sirkulasyon sa dugo ug taas nga sugar level. Guyabano basko nga proteksyon batok sa cancer. Barley nga magpaubos sa kolesterol ug uric acid. Ug stevia para sa natural ug healthy nga pangpatamis. Bluturna Max Coffee. All-in-one, acid-free, cholesterol-free, sugar-free ug halal certified kini. Bluturna Max Herbal Coffee. Max lami, Max sustansyado ug Max garantisado. Bluturna Max Coffee. Bag-o kini. Oras, hatad ka nato sa Camel Soy Sauce. This time check is brought to you by Sir Fabric Conditioner. Try Sir Fabric Conditioner. Mas bigatin and mas bang overload versus Sir Fabcon 25 ml. Camel, sukang puti, sasuan mo panamit. Camel, sukang puti, maunag yun imong mapili. Camel, sukang puti, sasuan mo palami. Camel, sukang puti, anita na ang sikreto, sa lami. Hi! Ako si Crystal Buena, usa ka virtual assistant ug model. Being a working mom is not easy, especially having a special child kag ga-require sab sila og special care. Pero nakaya nako. Well, thanks to MX3 capsule na verified with alpha, beta o gamma nutrients, kauban ang pag-exercise o proper diet. MX3 helps me accomplish my daily activities. MX3, diri ko believe! Mahalagang paalala, ang MX3 kapsula hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3. Dito ako believe. DYHP Cebu presents Maayong Panlawas, Kauban Ka, hatod sa Unilab. Paminaw matag Sabado, alas 5:30 sa hapon. Paminaw, makisadya, ug sayri ang mga tubag sa inyong mga pangutana, kabahin sa panglawas. Ang Maayong Panlawas, Kauban Ka, simpleng pangutana, saktong tubag, alagang Unilab. Hatod ka ninyo sa Unilab ug DYHP Cebu.